Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Muazzez hazirin, kabile ehtaram ulama ekram, ar murubbi sáb ókkol, aziz ókkol, decór bútore baáre duniyar kuna bokuna, háit lak, hóittor lak Rohingya maa boinain, baf báiyain, zedún añár abas fúnor bekkúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 11 tarík, 5 mac, 2024, cónibaror kessú sala mocora loi onorar muúntu házir óiyi. Tóile, solla mocora solibó de All Rohingya Mediar matatór mazé. Añí bekkúnor Allah pakor cúkuriya goijjí, híyar baade fura Rohingya koumor bekkúnor cúkuriya. Tóile hás gorí All Rohingya Mediar bani ókkol, director ókkol, zimmadar ókkol zedún asó, onora bekkúnor cúkuriya gorír. Añáráre kessú solla mocora goríbolla buli fursa diyó de, mouka diyó de, híyanolla buli aré. Te ehón fúno mocorar surki. Ek lombor mazé óbode kessú báiyainde golot solot mocora der, iín tin ekkána gorí dahái diya zaibó, ulla fulla mocora der de híinore. Ar ek hoda dui lombor mazé óbode kessú Rohingyar murubbi, bekkúne hono no, kessú Rohingyar murubbi ekkán hotáre buzí no faredde, híyanore de asé buzái diya zaibó, Allar rahámot loi, Allar toufik loiyaré, Allaye toufik dile, onorar dua borkot loiyaré. Te ehón aiyó, mocorar kúlasar mazé. Tóile foila sátor mazé añí yián tekko de lal kilif, olodde kilif, onorar muúntu icára di tuli di. Yiánor mazé hotá hoiyé de báiyor foriso diya gottí, ibá óilde mastor Enamul Hasan. Aró sáf gorí foriso dito sailé, añárar Rohingyar bútore dibá uggúa murubbi, Daktor Yunus sáf asé, híbar báifut. Daktor Yunus sáfor báifut mastor Enamul Hasan en hoilé bekkúne sine. Ibár thíkana óilde Saudi Arob, Jidda. Tóile ibáye kessú eçé hotá hoiyé. Toi híbaró hók asé hísabe mocora di diri. Lekin mastor Enamul Hasan bái, tui to eçé tal gorí mocora diyó, lekin hono hoda hotá dó clear cut sáf gorí aró no hoilá. Bekkúnore rakí, rakí, rakí hoilá diya. Enna muúmikká hotá hoilé bitto siror sáñte buzái diya foribó. Koum confusion no foré fán. Onorar hotá inle aró koum ókkol confusion ma fori zargói. Almuhim, eçé tuñí hoiyó de ki, Mog adde Borma hoóde dinuwa fuainna ducmon. Héen hoilá diya, híyanor dolil ki? Toi añár buzá mozin, añí hotá eto bicí lamma no goijjúm, tofsil no ainnúm, kala hotá tuñí tuilló de hísabe añí tuáñre sual gorí de. Mog adde Borma keén fuainna ducmon óiye de tofsilor sáñte buzái do. Mogor torfótti Rohingyaye ki zulum setum faiyé, guzori giyé de zomana, razuan, itihas tuli dóri só, study gorí só, toi lof faiba. Ar Bormar torfótti Rohingya koume ki toklif faiyé, ki zulum faiyé, eilla guzori giyé de zomana, history tuli dóille, tamam tuli dóille onora lof faiba. Toi iínor áta uite saiyóre cúndor gorí buzái diba buli acá gorír. Kiyólla tuñí koumore confusion félai dibar giya goijjó. Kiyólla fura koume buzédde Mog hoóde íba ek lomboror ducmon, Borma hoóde íba tin lombor, sair lombor, fañs lomborot zaibo de, beci beci. Héndilla fúnir añára murubbi ókkolottu fúinni, hé hísabe hoiddó. Kiyólla Borma loiyaré Rengun zaiyaré nitti bitti kélaiyé de héndilla manúic ókkolottu añára fúinni. Híine hoiyé de endilla, tuñí hoódde ar endilla. Almuhim, híyan eddúrot tók, iín tofsilor sáñte tuáñtte buzái diya foribó. Tuñí de asé hoiyó de ótolla. Híyar baade ar hoda hoiyé de ki? Hóde bor ducmon honna, cúñço ducmon honna, kuwot hattí bicí asé, hattí hom asé, saiyaré de asé, cúñço ducmon loiyaré hóde mili táa foribó. Híyar hoda hoilá. Toi foila hoilá de dinuwa fuainna ducmon. Abbar ehónor bútore, behónor bútore ya. Hotá uán hoi bade yián hoiyó de ri. Hé honor bútore hoóde uggúa dhoóñr uggúa cúñço óigiyoi. Foóila dinúa fuainna hoilá. Abbar hoóde uggúa dhoóñr uggúa cúñço óigiyoi. Cúñço allói mili táa foribó. Cúñço allói mili táa foribó hén hoiyé dé, ei híyanor mazé aññí ek hotá onoráre mesal diyaré hotá buzáiyum. Tuñí cúñço allói mili táile bála óibo hén hoiyé dé, hétolla. Toi mesal diyum dé ki hén hoilé hotá cóorór mazé hoói félai. Uggúa dhoóñr lambá usol gas dóro, gassúar mazé gula dóijje, hái fare dé, gula hái fare dé gas eriya. Gulaye fagil lal lal óiye ebbere. Tóile uggúa bái gula háibolla ni síribolla bóliyaré gasór mazé uiththé. Gasór agamma uiththé goi. Tóile biti bokkoré atikká dofor docá, híbattí de asé át algo óigiyoi, dhéila dóijje dé hénti, théng sossora giyói, ar noóile fori zargói manúic íba. Tóile fori zargói de óile manúic íba hondilla hálotot óibo, hondilla biyúñcotot, hondilla ferecanot óibo. Ehón Ruáingga koum ó héndilla hálotot. Añára Ruáingga koumor hálot héndilla ehón. Gasór uottí sossorai fori zargói de manúic uggúar hálot zendilla, Ruáingga koumor hálot héndilla ya. Hotá buijjó né bái? Tóile ehón Ruáingga koumor hálot héndilla óile, Ruáingga koume ehón ki dóittam, ki goittam, aññí de fori zargói gasótti sossorai? Náki Mog loi miliyum, Arkanottí sossorai zargói, añára ikká nafot dóijjar uzu zargói, Arkanottí sossorai fori? Náki Mogoré dóriyum, sibi dóri, náki Bormar hókumotoré dóriyum? Hoikká dóriyum, uite hoódde ikká dóro, uite hoódde ikká dóro. Koum konfiusot fori giyói. Toi ehón aññí onoráre buzáito saidde mesal di. Toi gasór agattí fori zargói de manúic íba, híte de uiththé de gasór gula síribár lalci uiththé. Tar diyan de gular uzu. Híte sossorai, théng sossorai átiri di fori zargói de hálotor mazé. Hítattí ki gular uzu zam mari ar gula sibi dóra foribó? Náki gasór dhéila gobor dhasai sibi dóra foribó? Híte honnán sibi dórile basi faribó? Sai yián ekká hoó sai, mastor Enamul Hasan bái. Tuñí to cúñço de, cúñço wala mili táile bála óibo, hoilá de híyan to hoilam de hotá iín. Tattí náki gasór dhéila sibi dórile hítalla faida asé? Náki ó gula lalci, gular uzu zam mariyaré, gular boñçu só sibi dóriyaré lotki fori táile basibó né híte, náki dhéila dóri lotki foille basibó? Híyan hoói asé? Yá añára Ruáingga koumottí hálot héndilla óiye diya. Mogoré sibi dóra mani gular boñçu, gula só, gular boñçu só sibi dóijjo diya. Gas íbar gula. Toi gula híbaye ki boñçu híyane náki gular bócca óibo, náki tuáñr bócca óibo? Só óibo né honódin? Faribó né? Tuáñra insán uggúa ettór, gulai uggúa, hámmel goríbo né ettór uggúa boñçu híyane? Boñçu só, gula só, rut gorí foriyaré tuñí gasór guittar mazé foribá né, náki keñçat forór, náki zoñlot forór, hísab asé né? Náki thiañrar hoñsir mazé gañittó deba goi nise foille? Gula lalci zodi tuñí gula sibi, gular boñçu só sibi dóro de óile, fori zaiba goi de híyan 100 fil 100, guarantee. Ossó zodi no, mui dhéila sibi dóro man hoi zodi gular uzu lalci no gorí, dhéila sibi dóro de óile ká? Óito fare, incáallah, dóro gorí dóri faijjó de óile tuñí dhéila íba no báñibo, tuñí no foribá. Tuáñr hótorattí, yani, basi giyói goi de yían dahá zar. Dhéila sibi dóijjo de óile. Te yá yó, Mog bagi hoó de íba gular mesala gasór. Hókumot hoó de íba e gasór bor dhéilar mesal, dhéilar mesal. Te tuñí dhéila sibi dórile, gasór dhéila sibi dórile zeilla faida faiba, gula sibi dórile zeilla faida faiba niki? Mog bagi ziíne sibi dórer, híine gular boñçu dóri lotki forór diya. Urut gorí foribá de. Ziíne dhéila sibi dóri lotki foribá, hítara basi faribá. Óito fare, incáallah, tuáñr hoiyate táile ar motto hái faribá gula. Gas íbaye barbar gula de. Gula diba, tuñí dibálla lalci goró, lal gula híba ebbar sille fúrai giyói, halas. Híba háiyo, loiyo, faikána goijjó, fúrai giyói. Gas hoó de íba kiyá, fottí mousume mousume gula dibo, fottí bosóre bosóre gula dibo. Tó gas sibi dórile faida no niki? Ar tuñí zodi bor ducmon ar de cúñço ducmon, cúñço ducmon loi mili táa foré, ehón hoilá de híyan. Tuñí bot gattola boi táile cánti faiba né, náki mazol gattola boi táile cánti faiba? Bot gasór sába bicí dhoóñr tó, thánda yó. Gasót elan diyó faribá, gattola boiyó faribá, thánda yó bicí faiba. Mazol gattola gilé kiyá? Gasót elan dilé keñça fuçibá, gattola áñçilé keñça fuçibá. Kiyólla mazol gasót keñça asé. Sába yó no faiba. Mazol gasót sába nái, hom. Toi yala tuñí hoódde ki ducmon gurawa fúañti mili táile bála óibo. Tuáñtte Mog bagi gon lager fáñlla mor kiyále. Almuhim, tuñí toi eçé bicí mesal diyó, aññí hé dunot no zainní. Toi ar hoda hotá hoiyé dé, hoóde Bormaye añáráre bicí zulum goijjé, Mogoré dhoor dhat banai. Héen hoilá de híyan ó ulda. Moge zulum goijjé dé, Bormáre dhoddhat banaiyére añáráre háitte dé. Hotá buijjó né? Hotá híyan uzu diya. Uán no, tuñí hoiyó dé híyan no. Moge Bormátti bol loi Bormáre dhoddhat banai Rohingyare zulum goijjé dé. Ar Bormátti añáráre zulum gorá foillé Mogor bol lowa no forotto. Bormá ki komzur óiye dé né añáráre ettine Rohingyare zulum goittí, maittí, dhorat dé néki? Bormáye nize zulum gorí no faitto né? Faitto to. Te Mogor bol loi kiyá gorá foitto? No. Moge añáráre dhoraiyé dé tolla Bormátti bol loi añáráre zulum goijjé dé. Toi tuñí abbar ulda buzái dile keén óibo? Toi híyar bade aró kissú añára burá buri ókkolóttu fúinni dé, bout héndilla Bormá koume, Rohingya koum Musolman ziín asé ínoré, agor zomanar mazé, bou cóunor zomanar mazé Rengunot Tengunot zaito dé héla, bicí ador muhábbot, izzot somman, ehétaram goittó. Héen hoóde fúinni. Lekin Moge izzot somman goijjé, ehétaram goijjé, héen hoóde añára honódin no fúni. Ar ek hoda mesal sailé, Bormár maiyafuainde Rohingyar Musolmanor fuain ókkol Arkanottí age Rengun zaito dé hé zomanat. Bicí bicí biya goríyaré de asé Musolman ói giyé dé asé. Bormár maiyafuain. Arkanot aiccé dé asé, añára suké dekkí. Musolmanor fuain biya gorí, Islam kobul gorí, Arkanot aigiyé dé asé. Ar kissú Arkanot no ailé héçe Rengunot asé. Hom az kom bout dekkí héndilla. Lekin sai fura Bormár bútore tuáñra suk háñça só sai uggúa Mogor maiyafua héndilla Musolmanor fuain biya goríyaré Musolman ói giyé dé, Musolmanor zat diyé dé héndilla asé né? Lof faiyó né? Asé né? Honó itihasor mazé lof faiyó né? No fo. Nai. Héndilla nai dé nai, aró ki? Musolmanor fua uggúa zodi Mogor maiyafua biya gorí Mogor zat di felar héen hoilé dó, héndilla dó nai. Musolmanor fua uggúa ye ói mui Mogor maiyafua biya gorim, tuáñrar fúañti Mog ói zaiyum boi, nauzubillah. Héen hoiyaré zodi giyé dé óile dó héndilla dó nai. Honó asé né? Nai. Kiyólla ítarattí naforot dé añára Rohingya Musolmanolla hátti Mogottí. Toi tuñí aijja hé Mogoré de asé cúñço ducmon hoila dé. Hín hotá ór néki? Almuhim, hotá lamba ói zaiboi. Tuñí zedún mocora diyó, clear cut gorí diyó, ainna mumikká kome buzí faribán. Toi ehón yián ek lomboror mocora, eddúr ma fúrai giyé niya. Toi dui lomboror mocora óibo dé, kessú Rohingyar murobbi ekkán hotá buzí no faredde, buzái diyum hoilam dé. Ki hotá buzí no faredde? E Mog loi mili tákile bála óibo, Mog loi mili tákile bála óibo. Héen hoi hoi guzoredde hodún asé diya. Mogoré Rohingyar nojuwan ókkol dóri dóri gólai dedde, dóri dóri di féladde, Rohingyar fuain ókkol. Moge hín mari féler né, hái féler né, keén no gorér, kuçi féler né, honó hóbor nái. Di félar, kemottí dóri der, decór bútottí der, ettí der. Moge loi zai hín honó átiyar dóra dedde no, mari féledde, hoçé keén gorér honó óibo. Lekin military lodde hín kiyá, átiyar dóra di fight gorí, training di, Mogoré maredde, dhai dhai gañri bóri bóri Arkanor zobinot ehón duñredde, dehódde no ni. Mogoré maredde. Bormaye sátolla buli óile hókumote añáráre biccác gorér, Rohingyar fuaindóre átiyar der. Moge héilla der né átiyar, honódin no dibo. Mogottú ducmoni eçé asé dilor bútore Rohingyar loi. Rohingyar fuainde átiyar faile Mogoré maribo din, Moge hoi fare. Hotá buijjó né? Hétolla Moge honódin átiyar no dibo. Toi héçe itará zettór mazé Mogoré sáñt do, Mogoré sáñt do goré, Rohingyaye kessú pablike kessú sual át gorér itararé. Sual gorédde, e sualgán itará buzí no faredde, híyan ekká gorí onoráre buzái didde murobbi ókkolóre. Toi híyan ekkán mesal diyaré buzáiyum añí, baiththá gorí. Dóro ekkán mela óiye. Goi mela hoilé buzó de no ni, añárar decór mazé goi mela amat aiya hái fare. Zetún no fura hétun hábar táibo, ze za taré dibo. Yián óilde goi mela. Goi mela yián hoilé durótti manúic ókkol aiyé, gorba ókkol. Toi héçe uggúa manúic melat zar, dóro, mesal hoidde, uggúa manúic melat zadde, fáça hossúor, furan hossúor, sodor bodor foolor dóilla goríyaré melar mazé zar. Toi hítaró fuaingíne hoódde, morot fuain bicí asé dóro, taráttú fuainde hoódde, "Ó baf, ó ba, tui de melar mazé zor. Mela hoóde híyan ekkán cóba, híyan ekkán mojilís no né, héçe sáf sutura hossúor fiñdi, ekkána gorí kúijjo haijjo lagai, ekká esthándar ói, átor mazé góñçi toñçi di, eé? Héilla gorí zana foribó né, héçe durótti manúic ókkol aibó de no ni? Tui eilla fédera gorí ken, foolor dóilla gorí ken melat zor tui?" Hone hoódde, fuainde hoódde baforé. Tui endilla foolor dil gorí federa gorí melat zodde óile toré gom maincór fúañti duwó bát uddá nodibó. Tor gáti bac uçódde noní. Uite faile dud dud sese, uite faile fú, tottú bac uçór en hoibó. Toré akér hár bát dibó de uddá hoçé, uçé foolor fúañti, melar mazé fooló bicí za. Goi mela óile aró fool bicí zaibó. Fool ókkolóre bát de de hoçé melat, u kek ek kañsar mazé loiyé eruwa. Defor guijjattú ikká honó kuna loiyaré, ene meçir mazé di féle de. Yar mazé hoón koi kela boror loi. Toré yó hén nogoríbo né, beizzot nogoríbo né, beizzot noóbi né tui. Ekká saf sutura óiyaré, átor mazé zate raḍu guçi, taḍu guçi lagai, nuwa hoor fiñdi, e? Ekkána estandar óiyaré zate na, héçe durótti gorba ókkol aibó. Saf sutura manúic ókkol aibó. Híine toré solam goríbo né, eilla federa gorí zodde óile. Héçe de asé cádir, héilla biya cádir de asé melar mazé mendang ókkol asé, héçe de asé kurosi ókkol asé saf sutura. Toi dhoóñr dhoóñr gorba ókkol saf sutura estandar manúic aibó, inore gorba, mes kurosi ma buwá goráibo. Toré mes kurosi buwá goráibo né, ukké zagói yongói, bac uçór bol hoi duñrai dibo. Toi tui ekkána gorí saf sutura ói za, átor mazé raḍu guñçi laga, zuta noyagín fin, cúndor gorí longi, bazu tazu saf sutura gorí, hé, kúijjo túijjo lagaiyaré za. Toré ze fate solun maribo, toré ze te solam dibo, agottí duñri ai, nize uçiyaré kursi yíanot boiyón goi zaga dibo. Hétolla fuainde hoódde eri toré saf sutura gorí zaito. Ó murobbi ókkol, tuáñrare yó Rohingya koume héng hoódde ya. Raḍu guñçi laga, raḍu guñçi lagaiyaré za, tor mazé tor raḍu guñçi dekíle toré solun maribo de. Raḍu guñçi mani ki hoi faro né? Bodu, bodu, baijja de hín. Tottí zodi bodu fati uggúa táke, toi raḍu guñçi zodi átot táile mela híyanor mazé tor izzot óibo de. Toré melar mazé deb diba moza óiye salon híbattú aní dibo. Rul birani aní dibo. Boibolla kurosi, mes kurosi, ziyán cúndor saf asé híyan dibo, ze fate solam goríbo, ze fate mulok goríbo. Toi tor izzot no óibo né? Tui faça hoor fiñdi zodde óile toré ze fate hoi dibo fol. Fol buli hoi. Hétolla hoóidde eri. Hétolla murobbi ókkolore hoóidde. Tuáñra fura koumore ettefak gorí baade, kuwotola tonni mare baade, toi zaile zo, toi tuáñralla izzot óibo de. Tuáñrar izzotolla hoóidde koume. Tuáñrar izzotolla hoóidde. Tuáñra yá háilla ate, háilla Abdulla, fadda Abdulla boniyaré háli ate zaiba, faça hoor, furan hoor fiñdi, gaátti bac uçó fán gorí. Tuáñrare uçé folor fúañti bát dibo mani ki honne, gulam banaibó de, zindigi bór banail de, gulam hín banaibó de. Zindigi bór gail dile hín dibo de. Toi yá hoódde no fúnon né, eçé añárar decót honó Rohingya nai, honó kessú nai, añárar zutar tole táibo de, en de, on de. Moge zimmadar ókkol asé de, íne hoódde no fúnor tuáñra. Híinolla hoódde tuáñrare. Tuáñra hoódde ki Borma hoódde íba e decór manúic no, Arkanor manúic no. Thík asé. Mok hoódde íba Arkanor manúic, Ruáingga yó Arkanor manúic, agelóti asé nosóli koum Arkanor. Fólona Kammaing asé, hélla Murung asé, Sammo asé, bekkín Arkanor nosóli koum, añára bekkín miliyaré Bormáre duñrai baijjai hén hoódde eri tuáñra. Toi baijjailé yó tuáñra zaga fofán, tuáñrare izzot defán goríyaré zana foribó né? Yá kiloi baijjaiba de tuáñra? Tuáñttú yó zana foribó né baijjó yá? Tuñí háli ate zaiyaré héçe zaiba, akérittu ódde de uçé za. Ó, hañdar zaiyaré boijjó íba hoibó diri tuáñre, fol ókkolor fúañti, gulamot, gulami gorá dibo diri. Híyan hoiddiya. Hétolla Mog loi mili táa foredde né tágo. Bormáre mara foredde né maro. Háli ate maribar kessú nái. Yá háli Mogore de asé loizaiyaré Ruáingar nojuwanin dór, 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 dhali de, hoçé rakkócor háinot de fán gorí dór, dhali de fán dór. Fuain hoçé zar, tuáñrattú hóbor asé né? Sai, Mogor fúañti, uggúa átiyar dóriyaré Ruáingar fuain fáith goródde héndilla dahó sai, zendilla militeri banaiyé héndilla. Sai dahó sai tuáñra. Kiyólla hénna tuáñrattú Ruáingar kuwot, zibá nojuwan, hóde koumor kuwot óille nojuwan. Ruáinga koumor kuwot tín loizaiyaré Mogor héçe dhali dór goi. Dhali dór de dór, faida óito na. Honó din no din faida átiyar dóri faitto, training faito, bekkín faito, fight gorí faitto, honó din no din koumor hamor mazé aito. Yá militeri zidún logiyé bekkínor átiyar diyé. Óito fare din no din. Allaye mori furiyaré, Allaye tarár hoiyar darat gorouk. Mori furi ze base, te Nizor koumolla ham gorí faribó, faribó dinor din. Militeri golodde hín. Tó tuáñra Mog bagire héçe dódde hín, zane aái fare de honó hóbor asé né? Zane aái fare buli honó acá borosa asé né? Kiyólla héen na, koum ín héçe loi zai dór goi. Tuáñrattú hítarare manúic diya noforer. Tuáñrar íba tuáñra banaitá. Tuáñra fura koum ekoi kuwot banai. Zettór mazé estandar óiba, raḍu guñçi zettór mazé átor mazé dekíbo. Baade tuáñre tuai tuai aré ítara dóribo goi de. Aza gorí gorí sibi dóribo goi de. Ó mare folona bái aiccó niki? Aiyó, boiyó, lo, ho, thánda dibo né, en dibo né, en goríbo né. Hoto dhoilla kusu estekbal goríbo tuáñre. Yá tuáñrar honó kodor asé? Hítara camcagiri goríbolla, tarár fúañti rajniti dek maribolla, taráre rong saá banai dibolla, ofisor mazé boi boi, tarár cuñçar addáinna félaibolla, tarár de asé zuta fuñsíbolla, tuáñra toiyar ói giyó goi de, gulami goríbolla. E koume tuáñrare híyan hoóddiya. Mili táa foille, oste zodi siyasote zodi mocoraye, mili táa foille Mog loi fúañti ham gorá foille goró, nizor kuwot banaire goró. Hotá óilde héddunne báiye na? Toi añí idduromma rakír, kili lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.